Salam sejahtera, saya Jessica Josu dan nomor metrik saya ialah BB22110240. Saya dari Section 2 Pengurusan Berorganisasi akan menerangkan soalan 2 sebagai tugasan keempat saya, yaitu satu isu yang tidak beretika di tempat kerja dan 3 langkah ataupun 3 cara bagaimana mengatasi isu tersebut. Dengan itu, tajuk utama saya adalah bully di tempat kerja. Seperti yang kita tahu, bully merupakan satu perbuatan ataupun tingkah laku agresif yang bertujuan untuk menyakiti individu lain secara fisikal, mental, maupun emosi. Bahkan, kita juga sering mendengar bahwa perkara ini kerap berlaku di sekolah maupun di tempat-tempat kerja. Bully di tempat kerja bukanlah satu perkara yang baru. Bahkan bully juga boleh dikatakan sebagai satu perbuatan yang sering terjadi di mana sahaja sehingga boleh mencetuskan perasaan yang kurang selesa di kalangan orang-orang yang sering menjadi bangsa. Yang mana perbuatan ini sering berlaku di kalangan orang-orang yang lebih muda, orang-orang kecil, kurang mahir, dan kurang memiliki kemahiran sosial. Perbuatan bully juga melibatkan perasaan seseorang yang mengeluarkan kata-kata kesat pada seseorang, seperti kata-kata mencaci, menghina, ataupun menyakitkan hati orang lain. Selain itu, menyerang ataupun mengancam seseorang di tempat kerja juga merupakan case bully yang sangat berat, karena hal ini menyebabkan mental seseorang itu terganggu sehingga menyebabkan mereka mengalami tekanan jiwa dan gangguan pola tidur. Oleh itu, untuk mengurangkan perbuatan bully di tempat kerja, saya sebagai majikan akan melantik kaki tangan pengurusan sumber manusia yang boleh memberi tanggung jawab yang sepenuhnya dalam menjalankan kerja-kerja mereka. Jabatan sumber manusia merupakan jabatan yang memainkan peranan yang sangat penting dalam merekodkan serta mendokumentkan segala laporan-laporan yang berkaitan dengan pekerja, yang mana laporan-laporan berkaitan dengan tingkah laku pekerja juga akan diambil kira. Sebagai contoh, sekiranya perbuatan bully berlaku, pekerja harus melaporkan hal ini kepada saya dengan memberi segala bukti-bukti yang terkumpul agar hal ini dapat diserahkan kepada jabatan sumber manusia untuk tindakan selanjutnya. Oleh itu, saya percaya dengan adanya jabatan sumber manusia, pekerja akan lebih peka terhadap hal-hal ini dan kurang melakukan perbuatan bully di tempat kerja. Selain itu, saya juga percaya bahwa jabatan ini mampu membantu dalam mencegah perbuatan bully di tempat kerja serta bekerja sama dalam mewujudkan budaya kerja yang profesional di kalangan pekerja agar dapat memantapkan lagi persekitaran tempat kerja. Seterusnya, saya sebagai majikan juga akan menyediakan atau memberikan program latihan kepada pekerja agar dapat menyadarkan mereka bahwa perbuatan bully boleh mempengaruhi persekitaran tempat kerja. Yang mana pekerja akan diberi latihan mengenai teknik ataupun cara bekerja yang sebenar dengan menggunakan model yang serupa dengan peralatan yang sebenar dan bukannya peralatan yang boleh mengancam nyawa seseorang sehingga menyebabkan seseorang itu merasa kurang selesa di tempat kerja. Selain itu, saya juga yakin dengan adanya program ini, tingkah laku yang tidak menyenangkan itu dapat berakhir dengan segera. Langkah yang terakhir ialah saya akan menyediakan perkhidmatan konseling kepada pekerja-pekerja saya dalam membantu mereka untuk mencari cara semasa berhadapan dengan si pembuli. Sebagai contoh, sekiranya mereka diserang, mereka harus membuat keputusan untuk berjumpa dengan jabatan sumber manusia untuk membuat aduan berkaitan dengan hal-hal ini, lebih-lebih lagi isu berkaitan gejala bully yang melibatkan tingkah laku mengancam ataupun gangguan lisan sehingga menyebabkan mereka tidak selesa.
Selain itu, Badan Perkhidmatan Konseling juga akan bekerja sama dengan pegawai sumber manusia bagi memastikan pekerja dapat menjalankan kerja mereka dengan lebih berdisiplin dan menunjukkan prestasi kerja yang cemerlang. Saya juga yakin bahwa pendekatan konseling yang berkesan di tempat kerja juga mampu mengurangkan masalah bully, dan dengan itu, keseluruhan warga pekerja dapat menumpukan sepenuhnya perhatian mereka terhadap tugasan dan juga tanggung jawab mereka di tempat kerja. Itu saja dari saya, sekian dan terima kasih.